pou donn bann fos linpresion. Tre, tre, tre danzere. E mo pou dir enn zafer. Dan dernie bidze, li fer set, li dir li ena set obzektif. Mwa, tap lor latab. Bien kontan. Pa enn dan sa set la li finn resi achieve. Pa enn dan sa set la. Met la la. Enn lot klak mazistral ankor. Dan premie bidze, la, ti mena li, ti pe dir, mwa, krwasans pou lao 7%, 8%, li mem deklare 10%. Pravind Jugnauth la, dan so, ariv enn arive 15%, dan so dernie bidze la, li anonse ki, mem avan, hein, mem lane dernie, li dir li pou 4% oubien plis. Zame pa'nn ariv 4%. Nou ti dir, nou ti predir, zame pa pou ariv 4%, inposib. Li pa ena nosion ekonomik, li ena, nek li pe fer travay kontab. Parski nou kone kisannla pou manipil bann sif. La pou 2018, li dir krwasans pou 3,9%. MCB tir so prediksion, li dir maximum 3,8%. Ou kone pou, kan nou pe koz krwasans, 0,1%, boukou kas sa, nou pe koze la. La, la, apre MCB tir so prediksion, apenn li finn fer bidze la, li zis resanz so prediksion, li dir 3,8 aster. E mwa, mo kapav dir aster la, parey kouma mo dir lane dernie, pa pou arive 4%, pa pou arive 5%, pa pou arive 3,8%. Li bien sinp. Si ou konn enn tipe economics, ou pou konpran kifer li inposib. La, enn lot zafer ki pe arive, inflasion. Inflasion inn relev so latet. E li pou kontigne, parski li pe kontigne depresie roupi. Dimoun pa realiz sa ki pe dir depresiasion roupi. Ena dimoun pa realize. Get, par exanp, li donn nou pansion 5000 roupi, ki ti dir pandan lakanpagn, li pou ogmant li par 5000. Ofet, li pa ogmant li par 5000, li ogmant li par ankor 1400 roupi. Me li bien fasil. Ou donn plis par isi, ou depresie roupi par lot kote. Seki ou bizin konpran, ki ou ti kapav aste ek 3000, pansion kan li ti 3400 roupi, e ki ou kapav aste aster la. Li bien sinp. Balans exteryer, enn lot zafer ki danzere, terib, mo pa trouv ase dimoun koz sa. Setadir kont kouran, so defisit tre, tre eleve. Ofet, pou fer ou kone, pou lapremier fwa dan listwar depi lindepandans, pou lapremier fwa, balans komersial inn depas 110 miliar roupi. Anmemtan, investisman kontigne bese, exsepte dan so sekter non prodiktif, setadir beton. Ou kone kan Parti Travayis ti o koumand, FDI, 15 miliar roupi par an, ant 2014, ant 2010, 2014. Pravind Jugnauth vinn dir la, mama, FDI vinn 17,5 miliar an 2017. Seki li pa dir ou, li inklir ladan de management company ki li'nn vann letranze. Bann etranze vinn aste, li pran sa kas la, li investi, direct investment sa.